Mak, dari mana aja sih? Ini udah mateng nih. Gue ke rumah Bu RT. Dia kan mau rapat sama Bu Lurah tuh di kelurahan. Iya. Nah, gue sekalian titip sama dia supaya salon lu direkomendasiin. Waduh, ide bagus tuh, Mak. Ya, isi airnya cuma dikit sih. Mak, kayak ada orang. Iya, tolong Mak liatin, Mak. Ada orang, rambutnya bagus bener deh. Iya, Pak. Kayak yang di iklan sampo nih. Tapi siapa tuh orangnya? Iya. Kalau rambut kayak begitu, perawatannya pasti mahal. Iya. Makanya lu cepet keluar nih. Ya, pasti dia mau nyalon tuh. Bayarannya mahal. Oh iya. Lihat tuh. Udah, dia ini pasti termasuk orang penting yang udah direkomendasiin sama Bu RT. Oh iya. Mbak, maaf ya Mbak. Mbak mau nyalon ya? Kok Neng pangling ya sama aku? Jangan lupa janji ente. Insya Allah, Paman. Udah, setujuin aja lah. Iya. Biar Ana yang ngurus semua. Paman pulang dulu. Insya Allah paman balik lagi. Insya Allah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Siapa tuh, It? Paman aneh, Abidin, Pok. Lu gimana sih? Lu kedatangan paman lu bukannya lu senang, lu malah kayak bingung gitu. Pok, aneh senang didatengin paman aneh. Cuma aneh bingung, soalnya aneh mau dijodohin sama ponakan istrinya. Ah, kalau lo bingung, It, Jajang siap nampung. Bagus sih, lihat deh, cakep ya. Ya ampun, Pak Indun bagus amat rambutnya. Habis di hair fashion ya. Betul Mbak Susi, aku kan barusan dari salon gitu loh. Kata orang salonnya, rambut aku diginiin ini, aku jadi mirip Cleopatra. Bener Dun, kata tuh orang. Berarti emak setuju kan kalau aku cantik Cleopatra? Lu bukan secantik, tapi seput. Cleopatra cantik mah, nggak keriput. Nih, itu 2000 tahun yang lalu Cleopatra emang cantik. Lu emang mirip kayak terong kisut. Emangnya lu kagak bosen ngebujang terus? Aneh kagak mau dijodohin Pak Jajang. Mas Ucup ngojek dulu ya, Ti. Njeh, Mas. Hati-hati di jalan. Njeh, Ti. Ojeknya jangan ngebut ya, Mas. Alon-alon saja. Njeh, Parti. Ngojeknya... Njeh, Parti. Ngojeknya jangan ngoyok, kan? Njeh, Mas. Udah, Mas Ucup jalan dulu. Wes, Cup. Pada ngumpul. Iya. Kenapa, Lut? Si Said mau dijodohin sama pamannya, Cup. Lagian, lo tuh udah waktunya nikah. Ogah. Emangnya apa lagi sih yang lo pikirin? Hah? Lo gak mau punya bini kayak bini gue tuh, penuh perhatian? Iya. Mas. Koyoke Mas Ucup ngojeknya hari ini harus lebih semangat lagi, Mas. Oh, maksudnya biar Mas Ucup cepet pulang, gitu? Iya, Mas. Nah, lu lihat kan tuh? Yusuf bin Sanusi belum jalan aja. Bini gue udah kangen. Soalnya selain aku kangen, beras di rumah juga sudah habis, Mas. Iya. Makan tuh pendaringan. Hindun, nyalon di salon gitu lo ya? Iya. Ih, itu kan punya teman Susi. Katanya sih salonnya sering dikunjungi selebritis-selebritis, Pok. Iya. Iya. Jadi Po Hindun waktu ke sana ketemu selebritis siapa aja? Ya belum sih, cuma ada Akyu. Tapi besok aku mau balik lagi ke sana. Siapa tahu bisa ketemu Anjasmara. Oh, iya. Suruh nyapu sih, Mak. Suruh nyapu. Ntar kalau lu ke sana besok ya ke salon kecil ya. Buat apaan, Mak? Ya, lu sih kurang jelas ya gini, ya. Kalau Anjasmara ke sono, terus ada teman-teman selebritisnya yang lain, ya. Supaya dia kagak kabur lantaran lihat lu nyalon. Soalnya ntar dia kira lu muminya Cleopatra. Orangnya cakep nggak? Orangnya sih emang cakep, tapi... Lu nggak punya duit buat nikah? Kalau soal nikah, Cuk, soal biaya semua udah ditanggung sama paman aneh. Nah, lu orangnya cakep, semua biaya ditanggung. Kalau gue jadi lu nih, udah kagak usah mikir dua kali, ya nggak? Emang umurnya berapa sih? 20 tahun. Wih, daun muda tuh, It. Masih seger kayak sayuran. Bening, bening. Masih seger apinya, Pak Yadi. Umurnya 20 tahun lebih tua dari aneh. Sayuran sama Vespa gue. Tengkung. Jangan ada kakak. Iya. Terus sekarang keputusan lo gimana? Ya keluarga aneh sih udah nyerahin keputusan sama aneh. Ya udah kalau kamu nggak rela, bilang aja kamu udah punya tunangan, It. Aneh dapat tunangan dari mana, Pak Yadi? Gampang, It. Sekarang juga nih, kita pergi ke Ragunan. Ah, bener, Cup. Di sono banyak ceweknya kan? Bukan. Suruh aja si Said foto maonta. Gimana sih kamu? Orang lagi bingung malah diledekin. Tahu lu, Cup. Ya udah. Kenapa lu nggak tolak aja sih? Cup, keluarga aneh punya utang sama paman aneh. Nah, kalau aneh nikahin si Mariam, bakalan dianggap lunas utang aneh. Kalau begitu masalahnya pantas aja si Said bingung. Demi nolong keluarga, dia harus kawin sama perawan tua. Itu benar Pak Yadi. Tapi yang bikin dia bingung nih, yang bikin dia bingung kalau entar udah jadi bininya. Kenapa? Lebih cocok dipanggil sayang apa eyang ya? Mak ngapain sih pegang-pegang rambut aku, Mak? Enggak, gue cuma mau tau aja. Sambungan rambut lu apa bener dari India nih? Ih, bagus kan lah. Bener nih, rambut dari India nih, Mak. Gue nggak tahu loh kalau di India banyak kuda ya. Ini bukan dari kuda, Mak. Ini rambut manusia, Mak. Habis sih kalau bukan baunya rambut kuda, bau apaan dong nih, no? Ih, Mak nih. Waalaikumsalam. Bu RT. Ya, Bu Hindun ini. Ya, sampai pangling nih saya. Iya. Bu RT, bagus kan Bu RT? Ini rambut dari India loh Bu RT. Tapi biar kata bau itu bukan rambut kuda Bu RT. Oh, Pak Oneng, saya baru pulang dari kelurahan. Tadi katanya Bu Lurah nanti mau ke sini, mau nyalon. Neng. Iya, Mak. Neng, iya, Mak. Lu denger nggak tadi yang diomongin sama Bu RT? Iya denger, kata Bu RT, Bu Lurah ntar mau kesini kan? Bu Mak, Bu Lurah mau kesini. Asik. Iya. Berarti lu pulang aja sana. Emangnya aku nggak boleh, Mak, nyalon bareng sama Bu Lurah. Kan lu bilang tadi salon oneng, salon kampung. Nah. Iya sih, Mak. Udah supaya si oneng bisa bersaing sama salon Kicu lo, gue kasih potongan harga buat potong rambut lo. Gunting. Ini. Nur, sebaiknya Nur jujur aja sama Bang Ucup. Bang, Nur mesti jujur gimana lagi sih? Nur masih suka kan sama si Said? Bang Ucup ngapain sih ngurusin masalah pribadinya Nur? Nur mau nggak jadi tunangan si Said? Bang, Nur tuh masih mau kuliah, belum mau pacaran. Ya udah kalau begitu. Berarti mau nggak mau si Said harus menerima keputusan pamannya. Maksudnya Bang Ucup? Si Said itu mau dijodohin sama keponakan istri pamannya. Ya, Neng, rapi-rapi nih. Lu juga lu ganti baju yang rapi. Dandan yang rapi deh. Iya, Mak, kan yang mau nyalon Bu Lurah. Kenapa oneng yang disuruh dandan? Neng. Kalau Bu Lurah ya merasa puas sama layanan salon lu, ya. Siapa tahu nanti dia bakalan ngomong sama teman-temannya. Iya, temennya Bu Lurah kan cuma Bu RT doang. Bukan Bu RT, Neng. Bu Lurah kan temennya banyak orang-orang penting. Maksudnya Bu RT sebelah? Bukan. Kalau Bu Lurah ke gubernuran, pasti dia ketemu dong sama ibu gubernur dong. Terus dia promosiin deh salon kita. Dia bakalan ngomong, Bu, kalau ibu mau nyalon ke salon oneng saja. Ya ampun. Terus gimana? Nah, udah gitu ya. Nah, ini udah nih. Yeah. Nah, Bu Gubernur dong, sering dong dia ke istana. Nah, terus Ibu Gubernur bilang tuh sama Ibu Presiden. Ibu, kalau ibu mau nyalon lebih baik ke salon oneng saja. Ih, Mbak Susi, itu salon oneng jadi terkenal dong, Mas. Udah gitu deh. Ibu Presiden. Siapa tahu Ibu Presiden juga bilang sama Presiden. Gimana? Pak, kalau Bapak mau nyalon ke salon oneng saja. Presiden juga mau nyalon di sini. Siapa tahu. Iya. Ayo rapi yang rapi cepetan dong ini ongkosnya. Ongkosnya. Lah, Susi suruh pergi kemana, Pak? Begini, Mak, Mbak Susi, kalau presiden datang ke sini kan berarti dia mesti naik ojek tuh. Ntar dia bisa masuk angin, kasihan. Mendingan juga Mbak Susi aja yang ke istana. Potong rambut di istana sana bagus. Emangnya siapa sih cewek yang pura-pura jadi tunangan aneh? Nur Mala. Ide ente cemerlang, Cup. Yusuf bin Sanusi. Baru kali ini aneh ngerasa ente benar-benar jadi sahabat. Lah, lu nggak usah ngegede-gedein deh. Ente ikhlas kan, Cup, bantuin aneh? Jangan-jangan ente mau minjem duit lagi sama aneh. Agak, It. Kita kan teman. Jangan-jangan buat beli bensin lagi ntar. Ya ampun, bensin gua tuh penuh. Alhamdulillah. Loh, Mas Ucup belum berangkat juga. Tapi It, kalau seandainya lu pengen beliin gue beras 2 liter sih gue kagak nolak. Yang penting normal kan, Cup? Kayaknya sih dia. Alhamdulillah. Setuju kan Nurmala? Kagak. Berarti gimana sih? Mau promosiin salon apa mau promosiin anak? Emangnya salah kalau si Oneng berpenampilan rapih buat menyambut pelanggan-pelanggannya? Ya enggak sih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kok Nur mau ngomong dong? Ya Nur gimana ya? Gue lagi mau pergi sama Mbak Susi nih. Ya ampun, mau pergi kemana sih? Gue mau ke istana presiden, ya. Kita kan cuma jalan mak aja, Pak. Ya, bagaimana sih? Jadi ibu presiden udah nyalon di salon Giculo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. It, kenalin It. Ini Ratna. Dia sanggup jadi tunangan kamu, It. Ya, buat ngegagalin rencana paman kamu, It. Aneh Said. Ratna. Ada apaan sih, Cup? Lu jangan mau sama cewek temennya Pak Yadi. Itu pasti cewek kagak bener. Iya sih, Cup. Cup, kamu jangan sembarangan dong. Bukannya begitu Pak Yadi. Kalau pamannya si Said tahu kalau si Said tunangan sama cewek kagak bener, bagaimana coba? Cup, Ratna bukan cewek bar. Kalau gitu, pasti dia cewek karaoke. It, bukan, It. Dia bukan cewek seperti itu. Dia itu masih training dan kursus. Berarti nggak apa-apa, Cup. Dia training plus kursus lagi. Ratna kenal Pak Yadi di mana? Di tempat kursus, Bang. Kan, bukan cewek sembarangan. Pak Yadi ikut training juga? Enggak, Bang. Pak Yadi kan baik. Dia sering ngajarin saya. Emangnya training apaan sih? Training pijat di panti pijat, Bang. Agak jauh, pijat plus. Iya. Duh, Po, perasaan lu jadi kacau kayak gini nih. Lu. Kok belum dandan sih? Bentar lah, Pak Ma Oneng lagi dengerin si Nur curhat nih. Jadi maksud lu si Ucup nyuruh lu tunangan sama si Said? Iya, Nur mesti gimana nih, Po? Sering kaca. Po, Nur mesti kayak gimana nih, Po? Ya gimana-gimana maksud lu sih? Ya kan Nur malu, Po, kalau misalkan Nur disuruh pura-pura jadi tunangannya Bang Said. Oh, jadi lu maunya beneran? Iya, berarti lu kayak demen sama si Said. Iya, lu demen sama si Said, ya. Iya, Mak, iya. Iya, Mak. Kok ini, Mak, ada apaan sih? Nih, emangnya Bu Lurah mau ngaca di kamar? Nih, mau ngaca di sini nih, lu bersihin kaca. Mak, bagaimana Oneng mau dengerin si Nur curhat kalau dia disuruh bersihin kaca? EGP. Mbak Nur punya masalah apaan sih? Ah, enggak, Mbak Susi. Itu Mbak Susi, si Nur mau disuruh tunangan. Ih, Oneng jangan buka rahasia ke Mbak Susi. Aduh, kasih tahu dong. Emang kenapa sih? Iya, Mbak Susi nggak tahu aja, enggak ah. Kok bisa? Ya, lu gitu aja kagak bisa. Ya, gue juga nggak bisa. Udah deh, Nur. Gue bilangnya sama si Ucup ya, kalau lu setuju ya. Iya, Po, jangan maksa Nur terus dong, Po, ah. Ya, lu mau mendem sampai kapan? Mau sampai jamuran? Tapi, Po, Nur kan malu, Po. Iya. Mbak Nur, malu sama siapa? Ih, Mbak Susi mau tahu aja, ih, sebel deh. Aduh, Susi, lu kan gua suruh bebenah, malah makan. Susi kan belum sarapan, Bu Eti. Gimana Susi mau ngelayanin Bu Lurah kalau perlu Susi keroncongan? Sudah, bersihin kamar mandi. Terus Mi Susi? Gue yang ngumpet. Di perut. Bu Eti jahat amat sih. Nur, kalau kata gue nih sih, kata gue ya, Nur. Udah, lu terima aja dah, timbang pura-pura doang tunangannya. Tapi kalau lama-lama lu berdua sama dia cocok, ya udah lu terusin. Yeah. Oh, jadi Mbak Nur disuruh pura-pura tunangan sama seseorang. Iya, Mbak Susi. Iya, Mbak Susi mau tahu aja kenapa sih? Sama siapa sih? Rahasia orang. Siapa? Gosip, gosip, ngegosip. Masih WC-nya udah bersih belum? Ntar dulu, Bu Eti. Susi pengen tahu dulu siapa sih tunangannya Mbak Nur. Penasaran lo, lu mau gua permak nih? Hah? Emangnya ikut celana jeans? Permak nih kalau bonyok lu, bonyok lu. Susi dong, ah, Bu Eti. Waalaikumsalam. Mak, kayaknya kami datang bukan waktu yang tepat ya. Oh, enggak Bu RT. Aduh, pas bener deh waktunya tepat. Silakan duduk Bu RT. Terima kasih, Mak. Aduh. Bu Lurah mau minum apa? Mau minum kopi, teh, apa orange juice? Minum apa aja deh, Mak. Kalau saya sih teh tawar aja, Mak. Teh tawar. Sus. Apaan sih? Lu bikinin ya, sama sekalian tuh WC bersihin ya. Susi kan di sini stylish, bukan penjedot tinja. Silahkan risolnya dicobain, Bu. Makasih, Mak. Nanti saja. Bu RT, ayo coba nih makan risolnya. Enggak, Mak. Saya masih kenyang. Nah, Bu Lurah, rambutnya kan udah kering. Sekarang Susi kasih obat ya. Iya, Mbak Susi. Halo. Oh, Bu Camat toh. Saya lagi di salon Oneng, Bu. Oh iya, Bu. Saya tunggu ya. Iya. Dari siapa, Bu? Bu Camat, Mak. Katanya sih mau nyalon kemari juga. Nur, kalau gue perhatiin ya, lu kayaknya emang mendem perasaan sama si Said. Ye, ya kagak, Po. Alah, udah kagak usah dipendem-pendem, ntar jamuran lama-lama. Ye, lu berdua yang bakalan jamuran. Bu Lurah udah dateng. Iya, Mak. Lagi juga nih, Bu Camat katanya mau dateng juga. Hah? Bu Lurah sama Bu Camat datang kemari mau dengerin curhatnya si Nur juga. Waduh, lu. Ngapain lagi lu dateng? Ngapain, Mbak Susi? Mbak Nur, emang siapa sih tunangannya? Bu Lurah, kesini mau rebonding ya? Iya tuh Bu Hidun. Ada Hindun. Mau perlu apa, Dun? Mumpung ada Bu Lurah, sekalian aku juga mau nyalon, Mak. Kan rambut lu udah bagus. Mau diapain lagi? Aku mau facial, Mak. Kan lu tahu facial kagak ada di sini. Oh iya ya, aku lupa kalau ini salon kampung. Facial di sini. Kalau gitu aku mau ke salon gitu loh aja. Mak, Susija kemana, Mak? Masih lama ya? Saya takut obatnya kelamaan di rambut saya, Mak. Aduh. Obatnya kan Susi udah olesin semuanya, Mak. Bu Lurah, tunggu 20 menit lagi ya. Ntar Susi cuciin lagi. Iya, terus rambut saya mau diapain lagi? Ya dicatok. Berarti mau dicatok. Ini anak suka bercanda. Lurah. Nggak apa-apa, Mak. Biar rileks. Masa kemarin ya, dia minta tolong sama saya. Minta di rebonding. Loh, rambut Susi kan pendek, Mak. Bukan rambutnya, Bu RT. Bibirnya. Bibir Susi kan seksi, bukannya keriting. Mau kemana? Mau kemana? Susi pengen tahu dulu siapa sih tunangannya Mbak Nur. Ih, saya dengerin ya, Bu Lurah suka dengerin gosip. Mak, emang bener Nur Malak mau tunangan? Bu RT itu gosip doang. Kita kan orang-orang yang nggak suka gosip. Ngomong-ngomong, Bu RT, siapa yang mau tunangan? Itu loh, Bu, Nur Malak yang suka bantu-bantu kita di kelurahan kalau kita mau ada acara. Oh, siapa ya tunangannya? Kalau gitu kita mesti kasih selamat. Iya, Mak. Kalau gitu nanti saya cari tahu ya, Bu Lurah ya. Salam. Ada apaan lagi, Dun? Ini Bu Lurah, ini aku bikin risoles Bu Lurah, silahkan cicipin Bu Lurah. Terima kasih Bu Hindun. Ini kan di sini udah ada risol nih, tuh. Tapi risol aku ini kan isinya ayam, Mak. Kalau risolnya Mak paling isinya juga cuman bihun. Iya. Makasih ya, Dun, lu udah bawain risol. Nah, deh sekarang pulang deh sana. Aku nungguin piringnya, Mak. Ah, iya. Silakan Bu RT, dimakan risolnya. Ini piringnya, Dun. Bu Lurah, maaf ya, si Hindun kagak bisa lama-lama ngobrol sama Bu Lurah. Oh, nggak apa-apa, Mak. Hindun, sana. Tapi, Mak. Bu Hindun, tunggu dulu. Bu Hindun tahu nggak Nurmala itu mau tunangan sama siapa? Oh, kalau Bu RT itu mau tahu soal gosip, emang aku orangnya yang pantas ditanyain, Bu RT. Kalau gitu, Bu Hindun sebaiknya duduk dulu. Saya ingin dengar banyak cerita dari Bu Hindun. Iya, Bu Lurah. Iya. Ada apa lagi, Mak? Si Nur mau tunangan sama siapa? Dia penasaran. Sama siapa? Udah kalau mau pengen dengerin curhatnya si Nur, duduk aja sini, gabung, duduk sini. Nah, gua kagak mau denger. Gua mau tahu si Nur mau tunangan sama siapa. Ya, Mak tuh belum pasti beritanya. Bener, Mak. Betul. Siapa? Sama si... Kenapa sih biarin aja? Orang yang nanya bukan Mbak Susi ini. Siapa? Ame si Said, cuman dianya... Mak, ya aku sih. Si Nurmala mau tunangan sama si Said. Bang Said, Mak. Iya. Mak yakin? Yakin. Si Nurmala sama si Said tunangannya. Iya deh, Po. Kalau gitu Nur mau dengerin sarannya Po Oneng. Nah gitu dong. Kalau lu sampai tunangan sama si Said, emang serasi, cocok. Yeah. Langsung deh. Bang Said. Udah aja. Kenapa Susi? Makasih ya Nur, udah mau nolongin Bang Said. Nggak apa-apa Bang, daripada Abang nikah sama orang yang nggak cocok. Itu dia tuh, Paman Abidin udah datang. Bang, tapi ini pura-pura doang kan? Emangnya kalau beneran Nur nggak mau Bang Said. Mbak Susi udah dong, Mbak Susi udah ikut sedih nih. Bang Said. Suruh nih si Susi selesaiin rambutnya Bu Lurah. Mbak Susinya lagi. Bang Said. Susi. Selesaiin dulu rambutnya Bu Lurah. Mbak Susi lagi patah hati, Mak. Susi. Kagak pantas patah hati. Biar bencong juga kan masih punya perasaan, Bu Eti. Ini tunangan ente, Ip. Iya, Paman. Nurmala dari keluarga dan lingkungan baik-baik. Kok cepet banget? Tadi pagi aneh kemari, ente nggak pernah bilang kalau ente sudah punya tunangan. Aneh lupa, Paman. Kok bisa lupa? Emangnya udah berapa lama ente tunangan? Baru tadi pagi. Mak, si Susi masih lama nggak, Mak? Oh, enggak, sebentar lagi juga keluar. Emangnya Susi kenapa sih, Mak? Ya, Bu Lurah, siapa sih yang bisa menebak hati seorang? Tapi Mbak Susi nggak lama kan, Mak? Bukannya apa-apa, saya takut nanti rambut saya rontok nih, Mak, kelamaan. Bu Lurah, kalau di salon gitu loh, selain pelayannya itu lebih cepat, juga lebih profesional. Tidak seperti di sini, mencampur adukkan masalah pekerjaan dengan masalah pribadi. Tidak profesional. Mungkin di sini nggak profesional, nggak mungkin. Kenapa mesti Mbak Nur, Bang Said? Udah Mbak Susi kenapa? Mak, kasihan nih Mbak Susi, Mak. Susi, lu selesaiin dulu dong tuh rambutnya Bu Lurah, kasihan kelamaan. Dia yang kasihan, Mak. Katanya si Said itu belahan hatinya. Berarti hati Susi udah hancur banget. Susi, kalau lu kagak mau keluar, ntar hati lu gua hancurin bener-beneran nih, gua bilang. Mak, saya dengar Mbak Susi teriak-teriak. Memang Mbak Susi kenapa sih, Mak? Nih, dia bakalan malu-maluin gue nih sama Bu Lurah nih. Bu Lurah lagi di rebonding, dia kagak mau nyelesain. Mbak Susi nggak boleh begitu dong. Lihat, lu urus deh dia. Lu paksa dia suruh keluar ya. Gua mau nemenin Bu Lurah. Iya, Mak. Mbak Susi, Mbak Neng, Mbak Susi begini ini gara-garanya apa sih? Begini Pak Yadi, si Said kan mau dikawinin sama cewek yang namanya Mariam kan? Oh, kalau itu saya tahu, Po, yang usianya 20 tahun lebih tua kan? Iya, itu dia. Nah, supaya si Said ini kagak jadi dikawinin sama tuh orang yang namanya Mariam, si Ucup mau nyomblangin si Said sama cewek lain. Nah, itu ide yang bagus, Po. Iya, tapi gara-gara Mbak Susi dengar si Said mau dicomblangin sama cewek lain, Mbak Susi jadi patah hati. Mbak Susi gimana sih? Berarti si Said itu bukan jodoh kamu. Oh, benar. Jadi nggak usah patah hati. Iya. Pak Yadi nggak ngerti perasaan Susi. Udah dong, udah. Mbak Susi, kalau udah apa namanya jatuh hati, ya dia harus siap-siap patah hati. Pok, emangnya si Ucup itu mau nyomblangin Said sama siapa sih, Pok? Gimana nih, Mak? Tenang. Si Susi lagi dibujuk biar hatinya tenang. Sama Pak Yadi? Iya, sama si Yadi. Si Yadi kan terkenal bisa melemahkan hati seorang wanita. Ngeruala. Bisa. Aneh kasih waktu untuk berpikir, It. Maksud Paman? Jangan bersandiwara lah, It. Kebetulan Paman, ini sahabat aneh, Ucup. Nah, dia nyumlangin aneh sama Nurmala. Kalau nggak percaya, tanya langsung sama orangnya. Bener, Bang? Iya, Pak. Aneh yakin, ente pasti dibayar oleh si Said. Cuman beras 2 liter. Pak Yadi, si Said sama si Nurmala serasi kan? Brother. Pak Yadi kenapa? Brother, kita masih brotheran kan, brother? Aduh, Pak Yadi, kok mabuk lagi sih? Katanya udah mau insaf. Hati saya perih, brother. Perih kenapa, Pak Yadi? Perih karena Nurmala udah tunangan. Ah, tuh kan, Paman. Oh, ya Pak Yadi, kalau itu masalahnya ntar kita omongin deh. Ya? Aneh yakin, pasti ada yang tidak beres ini. Enggak, Pak. Si Said sama si Nurmala emang betul-betul udah tunangan. Tapi sekarang hati saya sedih, brother. Sedih kenapa lagi? Saya sedih karena saya harus bunuh kamu, brother. Brother, rasakan pembalasanku. Waduh! Said! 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 Bu Lurah, maaf nih Bu Lurah. Sebenarnya orang kagak bisa ngebonding. Bagaimana kalau rambutnya dipotong aja ya? Wah, Mak, ada apa lagi nih, Mak? Oh, itu Bu Lurah. Nih, anak-anak di kampung sini, anak mudanya pada kreatif. Semuanya jadi anggota teater. Mak, kayaknya bukan lagi main teater deh, Mak, tapi beneran. Cupi! Cupi! Sekarang aneh percaya sama ente itu. Syukran, Paman. Makasih. Untunglah si Mariam tidak jadi sama ente. Kenapa ya, Paman? Abis kalau si Mariam tinggal sama ente, bisa-bisa dia umurnya tidak panjang. Bisa mati berdiri, bisa dibunuh tetangga. Abis tetangga ente anarkis begitu, It. Oh, benar, Paman. Anarkis banget itu tadi. Jangan halangi saya. Saya mau potong leher si Ucup. Pak Yadi sebaiknya selesaikan masalah ini secara baik-baik. Pak Yadi, jangan menakuti begini. Ibu-ibu di sini jadi takut. Apalagi di sini ada Bu Lurah. Hadepin aja Bu RT kan badannya gede. Lepasin Mbak Susi. Jadi Bang Ucup yang nyomblangin Mbak Nur Bang Said. Emangnya kenapa? Berarti Bang Ucup harus mati-mati. Sini buka, Bang Ucup cuci cabik. Susi. Tenang ya, tenang. Yo. Pak Yadi jangan bunuh Mas Ucup. Ucup? Mana Ucup? My brother. Yadi, lu kan cari si Ucup kan? Mana Mak Ucup emang? No dia no di depan no. Ucup! Jack! Cup! Jangan lari lo, Cup! Mas! Udah Pak Yadi. Sus. Selesaiin dulu nih rambutnya Bu Lurah. Tunggu sebentar Bu Lurah ya. Susi lagi ada urusan. Urusan apa lagi? Susi mau cincang-cincang Bang Ucup. Bang Ucup. Sebentar ya. Susi itu. Bang Ucup. Bang Ucup alat ya Bang Ucup. Bentar, jangan lari lo. Bener kan Bu Lurah? Mendingan juga ke salon Gijula. Bu Lurah, bagaimana salon yang direkomendasikan Bu RT? Apa kualitasnya kurang bagus? Bagus, tapi sepertinya mereka sedang sibuk tuh. Salonnya cukup ramai kok. Ampun, Pak Yadi, ampun! Tolong! Tolong! Yopi! Gimana nih, Bu? Pak Ucup! Tunggu dulu, Mama. Ini Bu Camatnya udah datang. Apa kabar, Bu Camat? Sebentar ya. Siapa itu Bu RT? Ya itu orang-orang salonnya.